take a hit, feeling lit, feeling right. 2 a.m. summer night, I don't care, hand on the wheel, driving drunk, I'm doing my thing, rolling the mid beside and out, living my life, getting our dreams. I'ma do just what I want, looking ahead, no turning back. People told me slow my roll, I'm screaming out, fuck that, I'm screaming out, fuck that, I'm screaming out, fuck that, fuck that, fuck that, fuck that, fuck that. You know about dreaming, dreaming. You don't really know about nothing, nothing. Tell me what you know about the night terrors every night. 5 a.m. cold sweats waking up to the sky. And I know everything that shine ain't always gonna be gold. Hey, I'll be fine once I get it. I'll be good. Siggi. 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 Hvað ég? Hvað gerðist? Ég veit það ekki. Meina, darst því í gegnum gáminn? Nei, ég meina það er ekkert gata á honum. Svo vaknaði ég líka inn í honum. Nei, þú varst upp á honum þegar við sáum þig. Ekki þegar ég sá mig. Hvað, ég skildi ekki. Það hlýtur. Hvar er Ingunn? Ég veit það ekki. Hún hverfur ekki svona, sko. Kannski er hún bara dauð. Það verður alltaf lækka. Andri. Andri. Halló. Þau ekki lægist? Andri. Vatn, Andri. Hver er gangi? Halló. Hvað gerðist?
með meðandi? Hvað í gangi? Hann datt bara. Hvað fórst þú? Ég fann bílinn. Eða með svona, ég byrtist inn í bílnum. Hvað er eiginlega gerast? Deysa, hvað er fokkin gangi? Hversu, hvað er að beða? Hún beir hérna og alltaf heldur síðan dráfram svo þinn spjör. Ég svangur. Þú varst að detta gegnum gám. Getur ekki hugsað neitt annað en mat? Jú, hann breytir því ekkert að ég sé svangur. Menn getum við ekki pantað okkur Dominos pizzu eða? Nei. Ég get líka elda grjónagraut. Siggi, getum við ekki tekið þessu alvarlega í smástund? Samt svangur. Hvað þið fokkanum gerist í gær? Munið þið virkilega ekki frá því gær? Nei, ekki neitt. Og ég drakk ekki einu. Þú veist, hvað er málum við það líka? Vita allir að Pési drekkur ekki. Já, það er það sem ég er að tala um. Hann man ekki neitt. Þú veist, what the fuck? Ég fæ ég var fram í. Þú var bara ekki að vera fram í. Ég datt út úr bílnum. Hæ? Núna þú veist, ég bara datt í gegnum bílinn. Hvað gerðist? Ég bara datt í gegnum bílinn. Hvernig gerist það? Segð þú mér, ég veit það ekki. Þurfum við að fara inn að tala um þetta? Já, Ingunn, kottu. Já, komum bara inn. Fyrka! Mun betri en grjónagrautur. Jú, þú ekki fæði? Hvernig getið þið virkilega hugsað að borða núna? Þú hefur svangur. Hvað er það? Við bara munum ekki þessi nóttinn og vöknuðum við ruslakam. Fucked up kvöld. Þú, við vöknuðum ekki í ruslaporti, þú vaknaðir við og dast onn í ruslakam. Ég birtist allt í einu í bílnum hans Andra. Þú fannst þú bíl? Já, ég fekk fullt á rusli. Ég fekk ekki neitt. Ætli við getum fengið svona læknisvottorð. Hvað meinarðu? Nei, ég meina, hugsið þetta svona. Ef við kemur íþróttakennari og hann eitthvað, hei Siggi, farði í íþróttatíma og ég bara eitthvað, nei tík, ég er með læknisvottorð. Sama hvað þú ert ánægður með læknisvottorð, þá er ég samt skítrættur og snertur þetta. Ég bara jumpa inn í það. Og snertur bara ekki læknisvottorð. Þú veist, ég þarf bara rétta með hönskum eða eitthvað. Já, ég er núna að þú pælir í þig, þá, þú veist, þú ferð í hanskana, þú ert að snerta hanskana, þá getur allt eins orðið hanskar. Þú veist, epist væri það að verða hanskar. Hann er... Andri, hvað er gangi? Andri! Halló! Andri! Andri! Þetta er sem ég að tala, mér vantar hanska. Eða læknisvottorð. Sko, læknisvottorð myndi ekki berga neinu. Jú, ef þú ert í hönskum. Æ, Siggi, þegið. Þú veist, þetta geti alveg verið að skemma lífið okkar. Ég meina, þú veist, hvað veit ég nema ég er bara að, þú veist, gera eitthvað, er í skólanum eða eitthvað og svo bara hverf ég. Síma minn, ása ég. Hæ, þetta er Ingunn. Já, svo. Hæ, Ingunn, hvað var það um þig? Gluggan. Já. Hæ, Ingunn. Skiljið þið hvað ég meina? Þetta getur samt að það verið góður hlutur. Ég bara sé ekki hvernig. Eruð þið ekkert að pæla í hvað þetta getur skemmt lífið okkar? Ég meina, til dæmis eins og það að mamma er núna brjáluð yfir því að ég er alltaf að hverfa heiman og ekki get ég beinlega útskýrt fyrir henni hvar ég enda.
Ég í straffi og ég bara hverf út úr herbygginu mínu. Hún heldur ég sé að læðast út úr gluggann á þriðju hæð. Þú veist, hún er farin að halda að ég sé einhverju rugli. Já, en hvað er við myndum á að hafa stjórn á þessu? Já, en hvenær gerist það? Það þarf að fara að gerast fljótlega, sko. Þetta er ekki alveg að... Ég held sko að þetta sé bara einhver nýr ofurkraftur hjá okkur öllum sem við þurfum að læra stjórn. En hvað ef við lærum aldrei á þetta? Nei, ég held að allt einu ekki með miklu skemmtilegra þegar ég geti bara í kemur hlutin. Finnum út. Þá virkar ekki. Það verður í góðu lagi. Það virkar ekki. Ég geti ekki eins og svo í sögumálum minn. Ingunn, ertu á þaki, ekki hreyfa þig, ég að koma. Síðan hvenær getur þú stjórnt á kröftunum? Ha? Ég meina ég get ekki einu sinni borðað matinn minn. Halló, þú tókst PSA með þér. Ég meina hvað voruð þið að gera? Hvar voruð þið? Hvernig gerðist þetta? Sko. Við vorum leiðin til ykkar og síðan bara birtist við hann. En hvað meinar þú með að þú getur ekki borðað? Sjóðu, ég tek brauðslingina. Ég dýf henni varlega ofan í sósuna og svo fer hún bara í gegnum munninn minn. Raindrops keep falling on my head.
That doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining. Ég er búinn að uppgreita kraftana mína. Andskúr. Halló. Já, blessa fjösi minn. Já. Já, Gaur, þú ert alveg að hitta mér inn á kaffuðsuna skúlagötu núna. Við maður að spjalla það saman. Nei, Kauði, það þarf að vera núna. Ok. Fyrsta lagi, þetta er ekki kaffihús. Þetta er mokka ís. Ok, af hverju er svona mikilvægt að hitti ég hér? Ég þurfti að tala við þér. Ingunn er búinn að þróa kraftinu sína og Siggi líka. Já, ég líka sko. I'm falling in a can, smirted with my fingers. Ætti að toga í keðurinn minna? Nei, en það var ekki að gerast, þetta var hann að gerðist. Puff. Af hverju þarf ég alltaf að gaurin sem er feila? Af hverju þarf ég að vera síðustu kappið? Þetta er ekki einn keppni. Fucking dennis. Ok, ekki fara maður, það er leið. Gaur, þú ert leið, ég ætla að fá mér heim. Please. Hvert að fara, maður? Trip, you go, me and my brother Kyle here. Anskutin, hafið það. Fólk er anskutin. Okay. Ég veit úr það hringið við slakað á, maður.
gazing into my eyes, and I can't help but look at you. Sunshine, baby, sunshine, coming right out of you, right into my eyes, into my eyes, and I can't help but look at you. Bara. Hei, ég er bara akkur að kraftana mínum. Nei, í alvörinni, hei, ég líka. Ég vissi það. Á já, þú veist, ég hendi gaur í gegnum brúnuna. Þessi eiga fyrst er það. Þú veist, ég geti meiri sér að hend því er hér í gegn. Nei, maður. Hér liggjum við, fjóri vinir. Pælið því, fyrir fjórum dögum, að þá vöknuðum við allir í ruslaporti með ofurkrafta. Þú vaknaði ruslaporti, Siggi minn. Samt öll með ofurkrafta. Við erum hinn fjögur fræknu. Barnabók, Siggi. Fjögur í háska. Líka barnabók eru hvað. Hið fagra fjögramanna föruneyti. Líka barnabók. Hinn fyndnu fjögur. Krakkar, ég er með hugmynd. Ég getur líka bara að vera súper hetjur. Já! Alla með súper ykkur. Hei, og við getum öll farið í búninga. Ég á geðveikan búning heima. Nei, Siggi. Siggi! En þú, hvernig næst í þig? Æ, ég held að það geta alveg verið, bara fínt. Ég meina, ég hlýt að læra einhvern tímann á kraftana mín og veist, ég hef ykkur. Já, ég held að læra með allir einhvern tímann á. Já, ég held að þetta verið alltaf með.
night.